keche kebe atum aron re pen voreng avarsai an nangkecherai thip halaso aparty penlo. Number kethom, itum aron kechedanji komat penlo, aron re pen political ajakong do-an pen nangkechi-et, halatum pensi non ron chedanpo ilitum. Halaso aron kechedan along ke nangli neli jongsi mathadam pameme pulote ilitum adet alongri ke virdet khangchang pulo ke. Nanglitum jongsi non election apor ahut non komane nangkejoin un haihe alang ta do tahai. Meeting langdunji la ko-an bak arong doji ne pu atum ta dak dokok tahai mene. Mo kejok ke, mo kejok apor ahut ke, dei, akaprek nanglitum jongsi matha thurong pute ale avedet pu. Ilitum Karbi atum ke, nelitum pu titi. Jasemet ilitum inglong aso atum ke election nanglele ako ke rally ta nangdunji, zindabad, zindabad puji. Election ahawa jitia nanglelo pulote, ha krohem nitipu, 10,000 nangthonkok amat dodunjoi. Ha Kramsahem niti, 10,000 bang hala candidate bang nangkethon ta ho pupo, anpar ke dojoi. Zindabad ta aphi-ong ingsam ong pulote lake ale avedet pu. Lasi ron kechedan nangkepangsam heji pulote bang non election apor si ahiru nangkephru titi. Ilitum aphan jasemet. Ahiru kephru ke kosonlo, rong isivet tame election apor ahut lo pulote chingki kedet apaki. Hala, Teron hem, nene atum ke BJP pule pu. Hala pu ke Congress pule. Hala pu ke APHLC pule pu hedi. Mo kejok apor ahut ta polling center along vet ta sakedang ta belek belek ke ho. Kali ma kalang? Kalang hedi. Kejokvek apor ahut ta sakedang ta belek belekji, akata biscuit bo nangtum ke, netum ke Marie biscuit. Nangtum ke kopi biscuit lo pute netum ke Marie biscuit pen jada badami puji. Dei. Ta laso Teron, laso Hanse, laso Tisso, laso Rengma, laso ga Asangma, kadokave lo dak kejok ke. Seta itum inglong aso atum an, edet elongri cheraikom thip nangpo abang ke, tengne along ke. Hala 10,000 thap elo ke. Pai ni si nelitum Diphu along ta lason lo. Nang ko-an ma nangpajoinji BJP along nangpajoin un thek. Netum kuti si nangpipo puta ho ke bai ke. Kuti si pulo ekdom amek tharlo lap longji. Atangka ke longle he, pi ta pipe he. Amat 10,000 nangthap un thot thot avelo, pusi he, krungdirlo. Non along thu ke. La-an arni ke APHLC longle. Eta non 10,000 thap long ma hedi ho, avelo ke. Amek tharlo laplo, kuti si nangpi ta ho pu. Hala BJP along a chairman atum, BJP along a ward commissioner atum abang ke kopisi kechepalu lang mati ko latum he. Netum ke ward commissioner lo. Netum ke chairman lo, netum ne kelongle, latum le konatlo ma bang kangmoi thektik pu pu. Halatum ke bang non nangkedun thuji. Laso apor non nangleji non ladak ta. Halaso apor ahut nangli neli, ilitum aning kamatha nangji ke lahelo, nedet nelongri ne chejorje, lapen nedet nelongri aphan ne aman chipisi ador kesopik a-vote ke ne epak veta Sar J.I. Kathar aphan vote pi pen ne pehaidun vekji pu aning dothip ni. Hala, hala, ini. Lasi, pini ladak nanglitum methang a-party pen che-o pen kevang ke nanglitum aphan kuti kuti akero nanglitum aphan piparpiklo. Lasi neli phijong lam kethanji dolang. Neli nanglitum aphan eson vet alam kepachini kangtung lahelo. Non BJP atum ahiru ruthe dongvan pone, kopipi ahiru dongvan pone. Dei, ok kephru atum si chinine, inglong asor atum ok pring pute ok phru atum longle pinlang. Ta ok kephru phru ba pe pine athe hai hai angkur hai hai si van van. Halaso angkur ke 100 alo dongvan pone, 200 alo ke nonke bonchek boli ho. 100 alo pune, phokep abandil pune, chinine, ahiru prekjam asonsi, hala abandil ta prekjam ni. Halaso along itum manghudun thap nangne, a-issue si avedetlo latum. BJP atum. A-issue avelo latum. Thengpi arong ron krailo rong thomthom. Achiklo jon bang ko-an ma laso thengpi arong kethe nangji. Hala map dambom nangji pu sarpimar atum ke map ong. Aphoto parlin parlo long kachi-uthai ong. Ale masi avepinlo. এইটো বোলে ডাঙৰ হ'লে 10,000 পাব বিজেপি সকলে। একো ইছ্যু নাই। এই গছৰ পুলি ৰুলে মানে 10,000 পাব বোলে। একদম মহিলাসকলে বহুত দুখ কষ্ট কৰি আছে। এই হেলমি, হেলমি। Ha khadari pen ason son. Ha Bokajan an kevangji aphan pute alanglitum trekker uthibo lagibo. Hadak pensi dunsi hadak thengpi arong aphoto sami dam nangji. Sarpimar atum pu masi hala nelitum anat hedi. Achu heta joma dam elo ti. Chok chelang tha oi. Asa o pare peng da. Hala thengpi arong klang dak nang tha oi. Ko-an lo la iti. So thengpi arong aphan nangli batai ko-ansi chu-uthai dele ke sami damdetpo. Lasi ilitum lahai manghudun thap nangnelo. Thengpi arong ke, thengpi arong chot kali, hem rit ansi nangkinpidetpo pusi itum asar J I Kathar karjaplo ni. Kali ba kalang? Itum adet alongri abang nangcherai thiplo, lasi chepajok nang pusi nangkarjappilo ke. La jongsi itum mathadunde ra hala thengpi arong pare peng lang non photo chu-uthai lang pute lang ale avepinpo lake. Lasi korte ingjir atum, nanglitum matha pemelo, lapen asap ta ning chepibiri, ilitum asar J I Kathar aphan ha parliament along itum chotoidunsi, North East a-MP atum aphan ekdom pa-convince dunsi, nelitum RJD klui pen akemang Article 244A ke nelitum aphan nangpivek nangpo pu papudun thip nangji. Kali ba kalang? Hala BJP atum ke train minute 2 ta sangpipe, train hangdunchit, minute 2 ta sangpipe, radio hangdunchit, radio ta longle bang mohen asarpi buri no dak do, ho dan jo. Non het dak ilitum alongsi do, neli dak pen langding he. Inut asarpi dak ho hangbong alongsi kali thur bor-i bor-asi, mobile aplang athe pensi ke-uthai, ilitum aphan anta. J I sar amohor ta pu jum kemari si kesan ho. Neli dak pen langbom langba pu. Radio kavelo bang sarpi buri aso dak jai atum ta bang mobile aplang athe si ke-otlo nangji. Ahok alam lo nangji. Hala hai mobile aplang athe along sa radio ta do-etlo, video ta do-etlo, angton do-etlo hadak. Lasi chorolo, nanglitum nangketong lo, lapen pini nangjoin non. Aro atum aphan tame, neli alam than pen neli lam thengtong lo. Kardom.